الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ХӀинца вай лаьтташ йолу меттиг яра Муътат олуш меттиг ю. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ва ГӀассане волчу шен асхьаб вахийтина хилла, тӀаккха Хьарис бохуш, Язди. Иза цо вийна хилла. Иза вийначул тӀаьхьа эскар вовшах а тоьхна, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу эскар коьрте Зайда а хӀоттавина, тӀаккха ЖаӀфар волуш, тӀаккха Ӏабдуллах волуш бин Равахьа, тӀаккха нагахь санна Зайд дӀакхалхахь, ЖаӀфар хьо хирг ву хьуна, хьан карахь байракх хирг ю хьуна, тӀаккха ЖаӀфар дӀакхалхахь, хьан карахь хирг ю хьуна аьлла, цхьаболчара ЖаӀфар кхозлагӀа билгалвира аьлла. Иштта кхо агӀора 3000 саг цхьаьна а волуш хьабаьхкича, оцу ГӀассанечо орцу а аьлла, тӀедеана 200 000, 200-тысячный эскар хилла Руман. Цу заманчохь Византийский импери, чӀогӀа импери ю. ТӀаккха и эскар кхузахь тӀедеана, тӀом хӀоьттина меттиг ю яра. Дуьххьара долчу дийнахьа, уьш 3000 бен вацара аьлла ца Ӏаш, ма боьлху тӀелетта бусалба нах. Цигахьа дуккха керист нах бай а бойуш, онда де дӀадахана толамехь долуш. ШолгӀачу дийнахь шолгӀа тӀелетта, шолгӀа толамехь долуш де дӀадахана. КхозлагӀа долчу дийнахь керист нах дукха а болуш, уьш юха кхаьрна хьан тӀелетта. Уьш хьан тӀелеттача, цу дийнахь дӀакхелхина Зайд, Дала, Веза хилла волчу Дала, шен гергахь, лекхачу даржехь сов бохийла волуш, Дала диканца бекхам бойла царна. Ша Мадинат чохь хиъна Ӏаш волушехь, Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, окху Муътатехь дӀабоьдуш болуш болу тӀом, маьждиг чохь хиъна Ӏаш ша асхьабашна хьабийцуш хилла. Иштта хӀара болх хили, хӀара болх хили, хӀинца Зайд дӀакхелхи аьлла цо. ЖаӀфар, Дала къинхетам бойла, Дела реза хила цунна, керахь йолуш йолу байракх, цунна кара еана байракх, тӀом дӀабоьдуш болуша, тур тоьхна, аьтту куьг даьккхина, аьрру куьйге байракх катоьхна хьаэцна, тур тоьхна, аьрру куьг даьккхина, дехьа-сехьа ши юьхь хилла йисина. И байракх кхин охьа ца йожош, шина юьхьиг царна хьара хьаллецира боху ЖаӀфар, Абу ТӀалиб кӀант ЖаӀфар ву, Дела реза хила цунна, Ӏелин ваша ву, нанас дена вина. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шина тӀоман да ву иза, декъала а хилла иза, ма воьду ялсамане а вахана иза аьлла, оцу тайпана хастийнарг ву. ЖаӀфар мила ву аьлча, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен кхолларах тера кхоллар ду ахь, шен гӀиллакхех тера гӀиллакх ду хьан аьлла, хаста а вина, ша волччохь оцу марзонехь Ӏе а ца луш, хьале вахьа а веттавелла иза. ХӀинца вай цунна зерате тӀедоьлхуш ду, Дала мукъалахь. ТӀаккха кхозлагӀа Ӏабдуллах дӀакхелхина, Ӏабдуллах, уьш кхоъ дӀакхелхинчул тӀаьхьа, цара асхьабаш Халид бин Валид, хьо хьалхавала веза аьлла, иза хьалхаваьккхира цара. Мадинат чохь волуш волу Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀинца Халид бин Валид, Делан тарраш тур хьалха а вели, хӀинца тӀом дӀагӀур бу аьлча, оцу Халид бин Валид оха Муътатехь тӀаккха хӀун дина хьуна аьлча, оцу буьйсанна, и кхо де буьйса дӀадаьллачул тӀаьхьа ду иза, тӀаккха керстанех дукха хилар ду, бусалба нах кӀезиг хилар ду, онда дӀабоьдуш тӀом бу. Цо хӀун дина хьуна аьлча, хьалха магӀарехь болуш болу нах тӀехьа магӀаре а баьхна, аьтту агӀор берш аьрру а баьхна, аьрру берш аьтту а баьхна. Байракхаш хьалха ерш тӀехьа йохуш, сехьа ерш дехьа йохуш. Оцу тайпана ца бовзайта, кхаа дийнахь буьйсанна шайца тӀом бина болуш болу, юьхь-дуьхьал тӀом бина болуш болу нах, бовзарехь нах сов бовла дера, тӀаккха бусалба нахана тӀе орца деана-кх аьлла, оцу тайпана уьш кхеронан дуьхьа дехьа-сехьа нах дехьа а баьхна, 100 говр берий цо хьала а ваьккхина, 10-10 саг векъа а лой, тӀаккха говраш шаьш махах а кхалла хохкуш хьан тӀебогӀур бу шу, ченаш хьала а йохуш, Аллаху акбар бохуш, мохь хьоьхуш. ТӀаккха мохь бетташ оцу тайпана хьан тӀебогӀур бу шу, и ченаш ваийшина йовлай, шолгӀа 10 саг тӀевогӀур ву шу, бохуш, оцу тайпана цо низам дӀа а хӀоттийна, оцу Ӏуьйрин, диълагӀа долчу Ӏуьйрин, оцу тайпана тӀом цо дийнахь сарралц нах тӀебогӀуш санна, оцу тайпана тӀеман низам хийца а хийцина цо. ТӀом бира цо, керист нахана даг чу кхерам тесира цо, циггара дӀа бусалба нах, тӀаккха юхабовлуш, керист нах юхабовлуш. Бусалба наха, тӀаккха кхерабелла юхабевллаш санна а доцуш, шайн тӀеман низамаца санна юхабовлуш санна кеп хӀоттош, керист нах кхерабелла кхин царна тӀаьхьа а ца боьлхуш, оцу тайпана толамехь болуша, 200 000 эскар царна тӀом бина, царах дуккха нах бай а байина, Оцу толамаца дехьа болуш, сехьа болуша, бусулба нах толамехь болуш Халид бин Валид, оху Муътат бохуш йолуш меттера, тӀаккха юхавирзина-кх. Оху и кхоъ дӀавоьллина йолуш йолу меттиг яра, тӀаккха кхузара дӀа юха, уьш цхьацца метте дӀа а баьхна, цига вай дӀа тӀедоьлхуш ду, ЖаӀфар волчу а, Зайд волчу а, тӀаккха Ӏабдуллах волчу а, Дала мукъалахь. Веза хилла волчу Дала оцу Делан лоьмаш хьегна долуш долу къа, тӀаккха ислам дин доккхуш цара хьегна долуш долу къа, Веза хилла волчу Дала иза вайна дицдар ма лойла. Веза хилла волчу Дала вай ийманехь, исламехь, ихьсанехь Дала совдохийла. Веза хилла волчу Дала цара хьегна долуш долу къинах царна диканца бекхам бойла. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.